དཀོན་མཆོག་གི་དམ་དང་ཉེ་རེ་ན་ར་དྲ་དྲི་བུ་ཏེ་གསུང་གི་རྣམ་ཐར། གསུང་རབ་འབྱུང་སུར་ནི་གོ་སིས་ཡོ་ཞིང་ཁམས་ན་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་དཀོན་མཆོག་གི་བདེན་པ། ཨེ་ལི་བུས་ཉེ་རེ་ཀྱི་རྩ་བའི་ཡེ་ཤུ་གི་ཐུགས་དགོངས་སྒྲུབ་སྟེ། ནན་ཁེ་ཟོན། འོ་ཛི་ཛམ་ན་ལུང་བསྟན་གྱི་གསུང་རབ་ན་ན། རི་གུ་ཏེ་བོ་མི་ཁ་ཏིག་ཏ་བུ་ར་ལ་ལི་ཐབ་གེ། 339། བ་ཤ་ནུ་བི་ཁ། དོན་ཐ་ཛི་ནམ་ས་མི་བི། དན་ཏར་ཀེ་ནི་བུ་དི་ཅེག་མི་ཛི། ལུང་བསྟན། རྟགས་མཚན། འོ་ཛི་བེ་ཐང་མི་ཐི་ནི་བུ་ཇོང་ཟེ་གེན། ཏན་ཏན་བུས། སེ་བ་ཅབ་ཟེ་གི་རང་གི་དཔེ་ཆུང་གི། ཉེ་རེ་ཨེ་ར་བུ་རུ་འོ་ཛི་གསུང་རབ་ཀྱི་ཐོག་ནི་བུས་མོ་གེ། འོ་ཛི་ནོག་ས་པྲེ་འོ་ཛི་པུ་ར་གི་དོན་གེན། སོ་སོ་གི་ཁ་ནང་སྐད་སྒྱུར་ཅབ་ཟེ། སྐད་རེ་མ་འགྲོ་ནི་སོ་སོ་བུས་བཅུད་བསྡུས་སོས་ཟེ་གེ་ནམ་ས་ཁ་ཆི་ཏོག་ཏུ་གེ། ཤེ་ལོ་ཅན་འོ་ཛི་ས་ནི་སོ་སོ་བུ་ཁ་ཆི་ཏོག་ཏུ་གེན། འོ་ཛི་ན་ནམ་ས་ཉེ་རེ་དཀོན་མཆོག་གི་ཤུགས་ན་ཆེ་གཏམ་དམ་མོ་ཟེ་གི་གོ་སྐབས་ན་གེན། ཏོ་རོ་སོ་སོ་ས་ཕྱོགས་སོ་སོ་ནང་སོ་སོ་གི་བསམ་འཆར་གི་སྐོར་ནི། སེམས་ཧིང་དང་མི་དི་ནི་ར་ཤེས་ཟེ་ནམ་ས་ཁ་ཆི་ཏོག་ཏུ་གེན། ཡང་བེ་ཤེ་དཀའ་ངལ་རེ་བྱུང་ཡང་རྒྱབ་ཤ་བི་ཟེ་གི་ཉེན་ཁ་ན། འོ་ཛི་ཀི་ཅི་བུས་འདྲིས་ཏ་མོ་ཟེ་གི་ནམ་ས་ཁ་ཆི་ཏོག་ཏུ་གེན། སྐུ་བཟང་པོ་ཟེ་གོ་སྐབས་ནང་མི་ཟེ་ག་རི་ཆེ། ད་ལྟོ་ངི་ཡེ་ད་མོག་མི་དོན་ཐ་ཟེ་ཤེ་ལོ་ཅན་ངི་ཤེས་ཏེ་མོ་ཟེ་ན་ཅེས་གེན། ཡི་ཇའོ་སྤྱོད་ལམ་ན་ཏས། འོ་ཛི་དཀོན་མཆོག་གི་གཏམ་དང་གེ་མི་པུ་ར་གི་དོན། འོ་ཛི་འཛམ་གླིང་ལུང་བསྟན་གྱི་གསུང་རབ་ན་ཏ་གེ། དཀོན་མཆོག་གི་གཏམ་དང་ཡེ་ད་ངི་ཤེས་ཟེ་གེན་ཡེ་སེམས་དྲན་པ་ཆོང་ཉེ་ལོ། ངི་ཡེ་ད་མོག་དེན་ཡི་ནུལ་ཐུ། ཡང་ཡི་ནུལ་ཏས་ཡང་ཤེས་ཉེན་ཆ་འགྲོ་ཟེ་གི་ནུལ་ཏེ་ཐུ། ཡི་དྲ་དྲི་བུ་ནི་སོ་སོ་ནང་ཏ་ཟེ་གི་དོན། ཡི་མི་པུ་ར་ཏས་ཡི་མོག་སོ། ཡེ་རེ་མོག་མི་ཟེ། ཡེ་རེ་ནེལ་ཐུ་ཤི། ད་ངི་འཛམ་གླིང་ནང་གི་དཔེ་བུས་ཡེ་ད་ཤེས་གེ། འཛམ་གླིང་ཐེ་ཆེ་ག་དཀོན་མཆོག་གི་གོ་སེག་དེན། འཛམ་གླིང་མ་ཟེ་གི་ན་ར་ཡིན་གོ་ཏོ་དཀོན་མཆོག་ཁེ་རེ་ཤུག་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་ཡོ་ནམ་ནི་ས་འཛམ་གླིང་ཟེག་དེན། འཛམ་གླིང་ཟེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མཛོད་ནས་ཅེ་ཤུ་ཏེ། དཀོན་མཆོག་གི་འཛམ་གླིང་ཟེ་བདེ་ཏོག་ཏོ་བུ་ཟེ་ནང་ཤི། ཁྱེ་འཛམ་གླིང་གི་དབང་ཚད་ནང་ཤི། ནམ་མཁར་ཏི་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་ཁྱེ་དོ་རོ་འཇོག་ས་འཇོག་ས་བུ་གུ་སུ་ཤི། དཀོན་མཆོག་ཁྱེ་ཅི་གེན། ཁྱེ་པུ་ར་དང་ཧོ་ཅབ་ནང་ཤི། འཛམ་གླིང་ཟོན། དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་རབ། ང་ཅི་གི་མཐོང་ཚུགས་མི་དེ་དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་རབ་ཡིན། ང་ཅི་གི་མཐོང་ཚུགས་ཅེ་ཤུ་ཏེ། འོ་ཟེ་དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་རབ་གེན། འོ་ཟེ་དཀོན་མཆོག་གི་སྐོར་ནི་བྲན་ཟེ་གི་དོན་ཐ་གེན། དཀོན་མཆོག་གི་བདེན་པ་གི་ལམ་སྐོར་ནི་ཡེ་ད་གསུང་གེན། དཀོན་མཆོག་གི་མི་པུ་ར་ད་བྱམས་པ་ཟེ་གེན། ངི་ཡེ་ད་ཤེ་མོ་ཟེ་ནི་ག་ངི་གསུང་རབ་ཀྱི་ཐོག་ནི་བུས་ཡེ་ད་མོ་ཟེ་གེན། འཛམ་གླིང་གསུམ། རྒྱུ་སོ་ནི་གི་ནར། དཀོན་མཆོག་གི་འཛམ་གླིང་ཟེག་ཏེ་ནར། འོ་ཟི་ཤེ་ལོ་འོ་ཟི་ར་གེན། ཁྱེ་རེ་འཆར་གཞི་གི་ཐུགས་རྗེ་ནི་ཁྲིས། ནམ་ཁྱེར་ཏུ་ཤི། ཁྱེ་ས་ཆ་ཟེ་ཏུ་ཤི། ཁོ་གི་སོང་ཡིན། ཤོ་འཛམ་གླིང་ཟེ་ཤི། སེམས་ཅན་ཅི་རིགས་ན་སོ་ཟེག་ཤི། ཁྱེ་ཁེ་ནང་ཉ་ཁྱེར་ཏུ་ཤི། ཁྱེ་ཟུམ་ཡེ་ཁྱེར་ཏུ་ཤི། འཛམ་གླིང་ན་ཧམ་ཡིག་མི་སེམས་ཅན་པུ་ར་ཁྱེར་ཏུ་ཤི། འོ་ཟོ་འཛམ་གླིང་ནང་དཀོན་མཆོག་གི་མཛད་རྗེས་བཟང་པོ་དེ། དཀོན་མཆོག་གི་ནམ་ས་མི་ཐུགས་སྡུག་ཤུག་ཤི། ཁྱེ་རེ་ད་པུ་ར་ཁྱེ་མཛད་དུ་ཤི། དཀོན་མཆོག་ཁྱེ་རེ་མཛད་ཤི་འོ་དེ་པུ་ར་ཁྱེ་ཅི་གེན། འཛམ་གླིང་རེ། འགོ་དང་པ་ཨ་དམ་ཧ་ཝ། དཀོན་མཆོག་གི་བྱུང་རབས་ཀྱི་གསུང་རབ་ནང་དང་པ་ར་ཕོ་ཁྱེར་ཤི་དེ་ནི་གཉིས་པ་མོ་ཁྱེར་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་དང་པ་ཕོ་ཟི་ཏས་ཨ་དམ་ད་གཉིས་པ་ཏས་ཧ་ཝ་ཅེས་གསུངས་ཤི། དཀོན་མཆོག་ཁྱེ་རེ་ཟེག་མི་གི་མི་ཟོན་ཏས་ཁྱེ་གི་དབང་ཚད་ནང་ཤི། བེ་ཟོན་དཀོན་མཆོག་གི་ཆམ་ཏོག་ཏུ་གི་མི་གེན། དཀོན་མཆོག་གི་བེ་ཟོན་ཏས་ཟུ་ཟེ་གི་དབང་ཚད་ནང་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་ཐེ་མ་ཟུ་ཅེ་ཀ་ནང་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་སེང་གེ་རིགས་པུ་ར་ཟུ་ཟེ་གི་དབང་ཚད་ཨ་དམ་ར་ཧ་ཝ་ནང་དུ་ཤི། འོ་ཟི་དཀོན་མཆོག་གི་དགྲ་ཆབ་ཤི་གེན། འོ་ཟི་མིང་ཟི་བདུད་གེན། དོ་རོ་ར་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་ཨ་དམ་ནི་ཧ་ཝ་གི་དཀོན་མཆོག་ཀ་གསུང་མི་ཟི་བེ་ཆ་མ་བྲེ། དཀོན་མཆོག་གི་མ་ཟུ་ཅེ་གསུང་མི་ཟི་བེ་ཟུ་ཏུ་ཤི། འོ་ཟི་དཀོན་མཆོག་གི་སྡིག་པ་བྱུང་ཤི། ན་ར་དཀོན་མཆོག་ནི་ཆམ་ཏོག་ཏུ་ནི་ཤི། ཇུ་ནི་དཀོན་མཆོག་ནི་ཁབ་རེ་ལེ་ཏུ་ཤི། དཀོན་མཆོག་གི་ཨ་དམ་ར་ཧ་ཝ་ཅེག་མི་ཟི་བེ་འོ་ཟི་དུམ་རེ་ནང་ནི་ཆུང་ཅང་ཏུ་ཤི། དཀོན་མཆོག་ད་ཁབ་རེ་བུས་མི་རྣམས་ཀུན་གྱི་སྡིག་པ་བྱུང་ཤི། དཀོན་མཆོག་ནི་སོ་སོ་ལེ་ཏུ་ཤི། འོ་དེ་བུས་ཉེ་རེ་ན་ནི་ཚ་ནི་སེ་ནི་གི་རྣམ་ངེས་བྱུང་ཤི། འཛམ་གླིང་ལང་། ཀེན་ནི་ཧ་བེལ་ཅེག་མི་དེ། ཨ་དམ་ནི་ཧ་ཝ་བེ་ཟོན་བོ་ཟོན་ནག་ཀེན། བེ་ཟོན་མི་ཀེན་ཧ་བེལ། དཀོན་མཆོག་གི་ཧ་བེལ་ཕིག་མི་གི་ཆེབ་ཙི་ཁེ་ཤེ་ཀེན། འོ་ཟིན་བོས་ཀེན་ཧ་བེལ་བེ་ཟོན་མ་འགྲིག་བྱུང་ཤི། Nende buden Ken gi kere Abel jek miji sui chang shi. Kyon chigi Ken das namsam gom chi tushi. Selo jen kere gi nuji kere sui chang tushi. Mi era buru dikba bumiji Kyon chi gom the Ken. Kyon chigi mi pura das khadik. Kyon chigi mi nyam shida pura thugi Ken. Kyon chigi dikba ji Keni thari sa en bre Ken. Zamling do nawa gi du. Nende buden nami sami gi mi pungsu bus. Adam ra Hawa gi miju nikte. Mi pura gi Kyon chigi kaji channi mabri nami sami dikba bushi. Dikba ji nami sami chile tushi. Kyon chi ozim tens kheta thim chi shi. Ozim bus Kyon chigi zamling ji pura mep chang tushi. Kyon chigi thuk yik mi mina ozim Kyon chigi cha shu gen. Ozi Kyon chigi jamba bumi miji gi miji Nau jekin. Kyon chigi sungshi Nau tas lempa di nami sami dru bom di kher kher che kana shi. Kyon chigi sungshi ozi rami gi barchini icha bu zeze gi. Kyon chigi ozi Nau gi ki dru khekte nami sami gi ni gortashi. Kyon chigi Nau gi dru dubde jongden. Ta khita sungshi Kyon chigi. Kyon chigi sungshi kigi thugong themi gi barchi ji jongze gen che sungshi. Noah tas mi eme khita deba make. Bere nyen jab chab re jigi betas lukse mi de. Zamling nis lok lok ra sungshi. Kyon chigi semche rik mado mado Nau naksa shere shi. Nau khere dunang zutushi. Nawa khere nesa, dini khere bosum, dini khere gi namsum, dunang zutushi. Begi zasen geni semche rik mado dunang naken. Kyon chigi du godam tushi. Kyon chigi nennis nang yenda yenda puting ke tushi. Kheze mo sani yenda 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 rang nen shirashi. Nen kheze na Kyon chigi kheze pura pup nashi. Khere gi soja buni bus khere dunang ra nishi. Pura khenang zuile tushi. Noah gi zasen khere gi soja bushi, shelo chen ki Kyon chigi kaji chandi beshi. Zamling je Abraham, Sarah, Isaac. Nawa ni goses miju marzob di zamling nang chi tushi. Ozim bar Abraham me shus naken. Kyon chigi jamba bumi re Kyon chigi cha shumi gen. Kyon chigi sungshi Abraham tas yetas miju de jungzi gen ches. Nyi yetas miju de nangge. Kyon chigi sungshi yi miju bom kher chizi gen sungshi. Abraham ni Sarah tas beta bushi mide. Kyon chi sungshi yeta nyi jilap nangzi gen. Dele Abraham ki ki upchi chakshi. Ozigen mi Ismael jek mizi. Ki zamling pura gi pham bu jek nashi. Bezin Abraham, Sarah nami sami gengi le tushi. Kyon chigi khelen shes Abraham sungmi zi bezin da upchi ji jungshi. Ki mi zi Isaac che sungshi. Kyon chigi sungshi lok lok ra. Isaac gi teni pura zamling da jilam na zigen. Zamling dok. Musa zi Kyon chigi thugik migen. Isaac di ki nami sami bom leshi de mumi gi denta shilo chen ki Israel gen jesne. Musa jik mi zi Isaac gi miju degen. Kyon chi ta deba kik migen, Kyon chigi chandi brek mi degen. Kyon chigi Moses tas nganak sho che sungshi. Lhebuden ki Kyon chi khadik sungre jek sukne. Lhebuden Kyon chigi Moses ta ki genghor khepshi na tushi. Lhebuden ki Israel mi tas mik jimi degen. Musa yo poni yeta mo sara rashi. Mi khepchi ki o gordal ding dus nakte. Kyon chigi thusam gen mi pura ki ka nyeng dige. Zamling khepchi. Besne jongmi gi kaji Mose ta kana tushi de nami sem ke jigen. Mi era bro ozi Kyon chi katim nyesaran Kyon chigi jilam nanggen. Kyon chigi thu jigen. Nyere there bar bus Kyon cha ta teba phigi. Kyon chigi jamba. Kyon chi teba phigi. Mi era bro ku khers mani Kyon chi gundi sho. Kyon chigi sen me macha ku khers. Nenni sik ten Kyon chigi teba phijigi breke. Upchi era bro rangi phami gusha bu Kyon chi thugi kin. Mi masi sho macha au maku. Mi ta dungil make au macha. Mi singgi chala tas ise macha. Zamling chodi. Dikpa gi tini chep Mose gi disunang mi era bro. Kyon chigi katim manyen sran. Kyon chi ta chep phigi. Kyon chi ta chep phik migi. Oze migi den gin. Kwenchu kathim manyesran. Israel gi dun Kwenchu gi nami sami thuga nang ni. Kwenchu ta khapres, Kwenchu kathim manyesran. Kwenchu kana chama presran. Ozi Kwenchu kadi jamdok tukin. Ozi Kwenchu ngeta chiphi digi razi gi luji nakte. Kwenchu ozi charshi jamshi. Kwenchu gi khere gi se thi zamina chiphi ni bus. Kwenchu gi khere se thi zamina chip bus predigin. Zamling choni khere sungshi ozi tau Yishu genjes. Yipthi deng singham gi phonya. Bum nasing deng kika nasi ozi Mariam gen. Yosef khadik nyenchap zi genjes. Mariam khajik tuna. Singham phonya gi sungshi Mariam. Kwenchu gi guni namsang dikba bushi. Yesu ni se de thu. Mozi mi Yishu chesta. Mariam gi ke Yishu shi Kwenchu das. Ngi hebu burmisu. Nga bome nachung digin. Phonya gi sungshi yenang dambi thu jinjigin. Nachung tang tok digi zuni se de thungshi. Kwenchu gi se be jung. Yosef gi nyilam tang sungshi phonya gi. Singham phonya gi Yosef i Mariam khadik nyenchap zi i nam to mala. Shelo jeng ki dambi thu nyi gi ki zuna madev chakshi. Ki gi se de thung ki mi Yishu chesta. Yishu cheshu mi gi denta zi jabu digin. Yosef gi khere nesa breshi. Bejeng khadi dera madi Kwenchu mathung. Zamling chosum. Kwenchu thungmi gi disi. Ozi mi nin gebu gi soi kara lo. Ko gi soi ise nang is mi prata ming di. Mariam, Yosef, Bethlehem ta izi gi dunga takshi. Bejeng Bethlehem takshi. Bejeng thu takten udara yuru bejeng gi nizi gi ne manya. Ozi gi den sa jishilo. Bejeng nor gi brangsa nik the tushi. So Yishu ozi Bethlehem jikmi sasar thungshi. Nam tu jeri mi singom gi phonya zamlina jen tushi. Mi nami sami pungsu nang singom phonya benak se jen shi. Nyi yetas khatin kiji de shi. Pura gi thadin gin. Taso jab jikmi jen shi. Ozi Tsau Yishu gin. Singham gi phonya gi taksen choshi. Ki teba phik ne Kwenchu gi sen nang. Ki 11 doksa pek do. Sho nyere Bethlehem ta yis nyere phalap tso ge. Mi pura gi Tsau Yishu jeshi. Chap gen thungshi jes mi pura ta yishi. Tsau Yishu koni be nul thushi. Mi maru gi jeshi. Ozi gin Tsau Yishu. Zamling chebre. Tsau Yishu disi thingku dinang, tu Yishu gi jeje jangpo ji Mariam ni Joseph gi men ni. Ni choni le tushi. Mariam ni Joseph jikmi gi khergi se Yishu Jerusalem da she khor tushi. Tho thakten ki Kwenchu konira sungre jeshi, lungti bi khadik. Ki sungmi gi di yam ji chibu toro lok dishi, Tsau Yishu gi koni, Tsau Yishu gi sheni jongden ki Kwenchu gi jikmi gi chashi konira sungshi, Tsau Yishu ni sumchu lang tushi, ki ni sumchu lang den ki mi pura tas ki gi labja jije goshi tushi, Tsau Yishu gi sheni sungmi gi zi mi ma suchi gira chabrishi. Mi ladi gi Kwenchu sungmi da denzi mari keda khapreshi. Zamling chalang. Kwenchu gi chala yamji chi tok tok. Tsau Yishu khadi Kwenchu gi thu bom naken. Udara bro yamji chi tok tok gi les. Nami zi dak nashi, mi mathume thung nashi. Sesik mimi zi doro lok surung shi. Kheti ne ham shaptang bo jen shi. Mi mara zup digi ki chala thong shi. Mi ma shu digi ra khita de ke shi. Ozi Kwenchu gi dini jong bagin. Be phalap to shi ozi Tsau Yishu zi yamji chi tok to ne. Kwenchu nam sem shu gen nyeta jab zi digin. Zamling chedo. Tsau Yishu udara jenu mi nami sami punso. Tsau Yishu gi dui jikmi mi zi chala jeshi. Mi mara zup ki chala das yamji chishi. Mi pura ta jab zi digi. Tsau Yishu gi sungshi demba gi lam konni. Tsau Yishu zamlina jungo mi duen thaji shelo jen. Kwenchu gi mi jamba thongji gi duen. Tsau Yishu gi dikba nang jikmi mi lok shere tushi. So ji Kwenchu gi chana. Shelo jen begi sem ji gor nikte. Tsau Yishu ki mi mi asu chigi mi kheta deba mage san lok si gi ki. Tsau Yishu ta deba magi mi mi ji toro lok si mo igi. Kwenchu gi jikje jangpo ji begi deba mage san ozi dikchin mi gen. Gothe mas digira Kwenchu gi sen no shop chaps pura khato le dishi. Nyere dikchin gi konni ki nami sami tetha ki guliding changi sam sushi. Ozi phalap ji semna bre ngemi era bro ki nami sami dungi nyoshi. Nyere dikchin mi nami sami noksam pre ozi Tsau Yishu ji yap Kwenchu gi segen. Ki mepres ran ki nami sami shuna. Sele jen ki zeba gomsi, ozi therbari Kwenchu gi charsi genjes. Dzamling cherni. Tsau Yeshu yo thamsina jene gi denta. Tsau Yeshu thamsing deng tauni lata changsi daptusi. Ta kigi shutop te changpesi. Tsau Yeshu kusok na shaktusi. Ki ken nara nga ozi siri gen. Mi era buru nari chasi changpre sran. Ozi deng nami sami yamzi situ tugi taksen posi. Tsau Yeshu thamsi deng jingden ki yen yen das aujap mi misik mi bezen na. Sende sibusran Tsau Yeshu gi gengkur bi ozi. Tsau Yeshu chik mi ziki les zima chik mi sema bu. Tsau Yeshu gi nge dikjigi mi gi thadin zis tim khere nam baksi. Nyere era buru ami gi lini jong mi dikjingen. Nyere sere sigo, nyere dikba bumi gi migen. Tsau Yeshu nye dikjingi namngi gi bus kere soli presi. Tsau Yeshu gi nyere dikbi gi thadin kigi so chebesi. Nyere noksa presta, nye pura dikjingen. Kwenchu kundi na tas mi era seru ki shakpana. Kwenchu nye ta shakpana. Tsau Yeshu ta depa ke thami gi sena. Dzamling chedo. Singham gi jesi. Tsau Yeshu ta depa ma ki mi nyera noksa pregi keta pura mepir tusi. Kwenchu gi chashi tuksa mozi masi. Tsau Yeshu chidai dubi gi nangni yenda jons. Ki shaks mo dirthena sekten ki gi namza tewe thongsi. Tsau Yeshu mo durkhana sekten yo khar nami sami gor bom desisi. Nen sumpalo ki kusumbo singsi. Ta ne ki kusembo singden, oze taik mi elo chen be am lang isi, be phalap chusra isi, oze durkhang te mi gorbom ji emi phir changa ches. Be phalap chusra ikten, oze durkhang ra thakten, gorbom ji thamda phir chang thongsi. Talo zo shemi de, Tsau Yeshu gi gola namza thewe nikte ches be phalap chusi. Singa phonye sungsi, Tsau Yeshu zo mashu. Tsau Yeshu kusembo shuksna, ki zo mashu. Tsau Yeshu ki kusembo singsi we. Ki there bare ra kwenchigen. Tsau Yeshu kusembo sing tusi, nye kham nani bus ketas, emia, wa manya. Dzamling khedi. Thong mata sungsi ing depa ke. Tsau Yeshu kusembo singden, kere gi loma da jekha nasi, loma marzik bar mik miti elo chen, thong magi. Thong magi ki dokpa sasi, Tsau Yeshu kusembo masi. Thong magi mongsi loma tas shamna tas. Tsau Yeshu gi lani tona chazi dakmi gi mashi zi mathong sisin ni depa mike. Ki gi la mashi mathong, thong magi dokpa saksi, Tsau Yeshu gi zuna ki la zong, mazong sisin ki depa mike, kwenchi di singam na thaksi che. Tsau Yeshu gi ne nisi den toro loks kere loma ta jekhana si, ngozi jekhana den thongmai nisi. Ngozi talo yi ta chu, Tsau Yeshu jekten thongma je gabsap lesi. Thongma se si silo chen, Tsau Yeshu nyi kwencho. Tsau Yeshu gi thongma gi ki Dzamling jek mi ji ki tenzi mari. Yi shebo depa ma ki lo yi thongsi. Nga ma thong me depa king mi ji jilam chen gen. Dzamling the. Be loma gi thongsi Tsau Yeshu singham jingden. Kwenchi gi chala de mi pura gi dong thongsi. Tsau Yeshu nin kheze nik den ki singham yeze gi diseren tusi. Tsau Yeshu Dzamling jing mi den tha shila chen ki chala zeze gi den si. Tsau Yeshu gi songsi loma. Shu longcho soso na hamis loma kher. Lapjap ji mep ji che ngi nara yata metusi. Loma gi Tsau Yeshu thongsi. Tsau Yeshu Dzamling changbre bus singham jenzi budo. Ta degi degi busra Tsau Yeshu jentusi. Ta singham phanya gi keta de beta sungsi. Loma das kensi Tsau Yeshu gi nara yeta sungmiji. Tsau Yeshu sama nang jengde yi thongsra na. Tsau Yeshu gi sungsi jemba nyiba nanga lok jenzi genjes. Yeshu singham na na. Tsau Yeshu yo jengmi denta si selo chen nyeta nizi gi dade jakto. Nyere pura kwenchi da depa kega. Kwenchi lok jende ye jeze gi den dade daga. Dzamling zen. Thamsing tas. Tsau Yeshu nyere dikpi gi namngi bus ki sharura toro loks kusembo sensi. Tsau Yeshu ele dikpa mabu. Thamsing zi nyere noksa preze. Tsau Yeshu onze nyere dikpa gi namngi saksi zebo ne ki nyene tharin sa jentusi. Onze nam nyere dikpa gi namngi bus kwenchi ne tharin sa nitusi. Tsau Yeshu damda tsam gen, kwenchi gi thugong gen. Onze bus kwenchi Tsau Yeshu gi nyere gi dikpi gi namngi gi chepa phisi. Tsau Yeshu ta depa kesran, nyere dikpa namngi gi sege. Yap kwenchi nyere dikpa gi pura kar changsi. Tsau Yeshu gi nye gi kwenchi gi zaseng keken. Nar Dzamling nang rame de, i nyeta depa ke degen. Chau Yisu ki godang barami ki denta ji khung selo. Jamling sum lamjen Yona ki tamjang mok mi ji Chau Yisu jenji konne sung si. Mi era beru dikbe nani yenda langsaran. Oji dikba ji ungi jong silo chen Adam ki teni bus jamne nang dikba ka tisi. Lam dokta ji selo chen singham ki lam gen, kyon chigi thuji lera gen. Yesu ki sung si lam jabri jambres dokta ne ge. Yi thongchu oji jamle nang. Chau Yisu ki sung si demba ki lam chingti nyeta mes presi. Nyere oji lam da yisaran. Nyere dikba saku hisaran. Nyere dikba keni chambre Chau Yisu ki tham sing ta jege. Deba ke ken. Mi era bro rangi jamle ki baksa masang saran. Mi era bro oji singam lam ji lamsami ka thengen. Mi era bro oji lam chingna yisaran. Nyewe ki nang yik menge. Ta oji lam jen bode e dang machap jilo. Kyunchu da sebu sunda mafik logi. Kyunchu Chau Yisu kyuwang gi kyunchu gen. Nyere noksang presta lo, nyere dikching mi gen. Chau Yisu nyere den saksi chah nye depa ke gen. Nga noksang pre gen, Chau Yisu ngara gi baji gi thim ji, Chau Yisu ki thamsi nam jen si. Nga da sakpa na. Nga dikbe nang yi sakpa thesi. Kyunchu nga lo yeta depa ke gen. Yere gi kuzura si nyeta jena si. Yi sung mi dingi chaju de. Nga oji lamda yikten Chau Yisu nga ta jigen. Nga seru singham na jigen. Kari chi kyuncho. Jamling bre. Kyunchu ki upchi. Oji jamle na ta din Chau Yisu thung jek chu. Oji jamle nang gyakap soso soso ki. Kerik soso. Mi mara soso soso ki khitu ji jeken. Kheding deba kesaran. Khi kyunchu ki mikhum jurtu si. Oji lam dokta ji singham ki lam gen. Kyunchu ki thuji ki khi ki upchi gen. Kheding sera buru burcho. Se melep changka. Lati sakhat, lati sanak. Yo amai buru da, phoja buru da, upchi buru da. Chau Yisu ki thoni pura thuji thigin. Jamling lang. Phemba, Chau Yisu oji jamle nang sukna. Nami sami khenchin. Lungdiba nage oji mi Nikodema gen. Ril lempo de Chau Yisu ki kuni chasi. Luju seji konne diji konne. Chau Yisu ki yamji chitok tuki nami sami ki luju songsi. Godang ba imi ki Chau Yisu ki jasin juji ki noksana ko. Toro lok skewa nongje. Nyere era buru Chau Yisu ki jasin ju saran. Nyere ta phemba jen na. Dangpa shaji ki kewa. Nyipa namsi ki kewa. Namsi ki thoni mus dambe ki tuki chala. Nyere chesap nanggen. Oji shaju. Chau Yisu ki tas depa kek den nya. Nyere sap ki den ta shele chen Chau Yisu ki den gen. Jamling do. Dambe thu jen jege. Chau Yisu singo nama jingi bar. Chau Yisu ki khere loma ta kana si. Chau Yisu sung si eta chala jeni ki den dambe thu pre degen ches. Chau Yisu singam jen nen khep sik den. Khi loma ji pura sachu lo chu sosadam khap je le tu si. Yi jamle da ta. Yip thiki ding nami sami ki longsu bom rasi. Dasra ki taksen ji ewe ama jong. Dambe thu jen si bura ting. Chau Yisu ki narang sungmi ji. Hongzimi nen nami sami pungsu bus Yerusalem tas. Longma ki be khasusu ki phalam moje ki bus. Longma ki beta se moksi lo chen kyunchu ki chala jekmi koni beta moksi. Hongzi nen tongta sumsi de kyunchu ta deba kesi. Dambe thu mi bura ta shusi. Ozim kyunchu demba gen chen cha shumi. Dambe thu ki shu nang gen be mi bura tas. Kyunchu ki cha shi ji cha shu saran. Yesu ki koni phalam moksi. Jamling nis. Yeje na yeje. Ni jamling na thongsu. Mi thi. Chau Yisu tang deba ma kesaran. Ki brani ken khere wudu thashe brani ken. Sele chen khere tas na dona bu kheta yeje mi. Emi deni rikpa nyang nong. Ni kyunchu ta deba keken. Khi lamda yik mi ji, khi ki mi gen che sung gen. Weje na yik ken. Khi ki bren, uda brani jine ga, uda khi thok ne ga, khire noksa pre bus khi demba ki lamna ikin. Chau Yisu sungsi nga jamling ki weder gen. Mi era biru kyunchu ka chandi bre sang khi nar na mi. Dambe thu emi deba ki mi nang gen. Emi na deba ki no dambe thu ki demba ki lang na shek gen. Jamling je mi era sabu, mi era bru, Chau Yisu da deba kesan, ki mi sabu jukin, kyunchu ki suram na chashu saran, kyunchu das kari sanggo, sele chen kyunchu ki, dikpa kari jang si, mi sab kher na si. Evera bru kencho das mepa machap. Tsau Jisu lu deba kesran. Ki dam shibe mebu, thabzi mebu. Ki au mechap, kuda cha meche. Dambi tugi pura das jabjur jakin. Rangi sasi gi les chambre, kiji gi les bu. Zamling do. Tsau Jisu gi zasen, Tsau Jisu gi zasen, demba gi lamna isran. Uzi zasen nang, rangi nesa magni tetena jamba bugin. Magi rangi ama gi chabre. Uzi zasen na kyonchu gi sung gi petengin. Magni nem beten khandoms, tetena jamba gi konni phalap sogin. Rangi upchi. Kyonchu gi jamba gi thoni bus, rangi upchi mekin. Uzi zasen zi, kyonchu gi thuji nang. Uzi zasen gi melam sem the bu shugin. Zamling khepchi yi da jam shi de jamba bu. Tsau Jisu gi loma ta sung shi pura ta jamba bu. Uzi das yere gi jam shi jamba bu. Tsau Jisu gi mithi gi tam luju hago shi. Ki lamda yikten yikten. Tsau Jisu lamda jingten. Tama shi bumi amai tas pok nikten. Miju soso gin, Tsau Jisu gi thon shi, ozi miding bang zong mi. Ozi soso gi mizi, ozi lamnang rani mi gi ki gi zuni majong mi da ki gi menju bu shi. Mithi gi khere gi ta bongo ding kes ki bak letu shi, ki das chemla bu zi gi. Ozi bak rumi mi gi khere pakuna tiru chong bu shi, ozi mi das ji shi. Zi ozi tambrik mi mizi gi ki, ozi nami zi, nami semi ki charu bu shi. Tsau Jisu uda juk shi. Nge ozi bu shi, o mithi ra shi kangil jung saran. Keda charu bu ji, keda jamba bu. Ya miji era buru, ya era niru. Zamling chodi. Yesu purani nami sami shuto bomgen. Ozi zamle nang mi zentas nge thongsu. Ozi guzi gam nang tikde. Ki de digi chepikde. Tsau Jisu gi thuksam sikni. Yesu na deba gik mi mi. Era buru digi les bundi mera. Nge dui das digra mingge. Ngera Tsau Jisu duini, ngera Tsau Jisu shu bom. Mi era buru ozi duini ngera thani sani gi. Tsau Jisu gi jabjur shugo. Nge bren ki therebar ngera jabzekin. Zamling choni dui chiluk chongze. Mithi nakte ozi nang dui gi sung tena. Ki dambres mi pungsu naksa ki yikma sugen. Selo je ki nang dui zi namse shu nakken. Tsau Jisu ki o mi nang ni jongze gi ki mase nasi. Ozi mi nang ni jongle de shi. Ozi mi gi namsi nang bus dui nang ni themana jong shi. Ki nang ni jong mi gi konni Tsau Jisu gi mi mara zop na so shi. Tsau Jisu gi mi mara zop gi nang ni chong chang de shi. Selo chen ozi dui zi kenchi kana nyingin. Selo chen ye de bagi migin. Tsau Jisu gi keta kana de shi. Ozi yisem kapri selo chen kenchi gi thujigin. Dui zi nang ni jong nyik ten ki nizi gi memi. Selo chen dui gi kenchi ta shushi. Ozi dui Setan zi ki gi nang ni chong chang de shi. Ni badak den doro melam gi kone keta shushi. Yi Tsau Jisu ta ka kazi chandi besran. Tabo yeta jabjur zi. Selo chen emi ge yeta dui gi barchi chakmisu. Zamling chosum barchi jongshi. Dui gi noksam gen ozi kenchi gi mizi mepre zegi. Dui gi noksam gen kenchi da deba makeni gi thadin bus. Dui Setan gi thoni bus barchi rikin. Tiru, kapgola, juno lochi, jor, linga yusum gi. Mi pura i noksap peke no ozi tas. Ozim teni bus ngere she nyangsu. Dui zi shop zegen. Ngi gi sem shis, Tsau Jisu ni thani sai zegi, ki gi barchi rikin. Kencho da melam shu, ngata shu wana. Ngi mi pura gi sem so bu zegi, wa shu na. Kencho da deba ki, keta cha shu. Zamling chebre. Nar ngere dikpa busran. Ngere na shejung, bisus ki dikpa busran. Kenchi gi namthar sungshi. Lempo de bomin nachung, rangi me chambre bus thangri sayishi. Ki gi les ki koni. Nam isami ki gi decha gi les bushi. Sele chen kere gi ape gi juno lochi bagle tishi. Nemte buden ki nami sami kangal jongshi. Ki noksa peshi nga nam sami les zetina ngara apa kundina dikba bushi. Kere le kere zetishi kere noksa pe ni ashi. Lembo de buden kere gi apa gi noksa peshi. Apa gi kere bo nami sami tama ship bus les zetru apa gi phasim zi ewe ma chama bre. Ni ozi lembo de buden kere gi bo lokra din apa nami sami sem gas kere me na shegur teshi. Kere apa ta shushi apa ngi dikpa bushi ngata shakpana. Ngere era buru le zik mizi shakpa shusaran སྡིག་པ་ནི་འོ་ཅང་པྲ་ཡོན་ཏན་ལངས་དཀོན་མཆོག་གི་ཀུན་ཏེ་ཞུ། དཀོན་མཆོག་གི་སྡིག་པ་ག་རི་ཅང་ཉེ་རེ་དཀོན་མཆོག་ཀུན་ཏེ་ཅག་གི། དཀོན་མཆོག་གི་ན་ར་གསུང་ཤི། ཉེ་རེ་འཛོལ་བ་ལས་སུ་ཤེ་ན་ར་བུ་རོ་ཉེ་རེ་གི་བཤགས་པ་ཞུ་བཟོད་པ་སྒོམ་ས་ར། འཛམ་གླིང་ཆ་ལང་མི་ན་མི། དཀོན་མཆོག་གི་མི་ཟི་ཤེས་པོ་གི་དེ་ནས་ནིག་མི་མི་ཏས། འགོ་དང་པ་དཀོན་མཆོག་དང་སྨོན་ལམ་ཞུ། དཀོན་མཆོག་དང་འདོད་པ་སྐྱེ། ལས་ཤེས་ར་བུ་རོ་ཁྱེད་ཀྱི་ཅི་གིན། དཀོན་མཆོག་འོ་ཟི་མི་ཟི་ནེབ་དྲག་ན་ཤི་དཀོན་མཆོག་གི་ཐུགས་རྗེ། དཀོན་མཆོག་ངེ་ད་ནམ་སེ་ཕང་གིན། ཉེ་རེ་ལུས་ངེ་ད་སེ་ན་མི་གིན་ནེ་ཤི་ཁྱེད་དྲག་ནང་གིན། ཡེ་ཤུ་ཉེ་རེ་ཁ་རེ་ན། དཀོན་མཆོག་ངེ་ད་ཞི་དང་གིན། ཉེ་རེ་ནའུ་སོ་བུ་ནིག་ཏེ་ངེ་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་ཟེག་མི། འཛམ་གླིང་ཆོས་གྲོགས། འོ་ཟི་འཛམ་གླིང་ནང་ཉེ་རེ་མཐོང་ཚུ། ཨེ་ར་བུ་རོ། ད་ལེན་པོ་དེ་བུ་ནི་མི་ས་ན་དབང་སོས་ཟེ་གི་ཉེ་རེ་མཐོང་ཤི། ལེན་པོ་དེ་ཉེ་རེ་སེ། ཉེ་རེ་ཤེས་པྲན་ཟེ་མིར་ཐུ་གི། དཀོན་མཆོག་གསུང་ནས་ཁྱེད་ཀྱི་གསུང་རབ། ལེན་པོ་དེ་བུ་དེ་འདོད་པ་གེགས་མི་མི་དེ་སེ་ཏུ་ཤི། ཁྱེད་ཀྱི་རྣམ་ཤེས་དེ་རྩ་བའི་ཤི་ཁ་དེ་ཞིང་ཁམས་ནང་། ཉེ་རེ་མཐོང་ཚུགས་ནས་འཛམ་གླིང་ནང་མི་སེ་མི། ཁྱེད་རེ་གི་ཟ་སེན་ཁྱེད་རེ་གི་ལྟ་ཐོག་ས་སྡུག་བསྔལ་ནས། ལྷས་པ་དེ་ཁྱེད་སྡུག་བསྔལ་མི། ལེན་པོ་དེ་སེ་ར་སེ་དེག་ར་མི་འགེ། དཀོན་མཆོག་ངེ་ད་འཇམ་པ་བུ། ཉེ་རེ་སྡིག་པ་ནི་ཉེ་རེ་ཤི་ནི་ཁྱེད་རྒྱབ་ཟེ་ཅི། ཉེ་རེ་འདོད་པ་གེགས་མི་ཟི། ཨེ་བེ་རུ་སེམས་ཤི་ནི་མེ་ར་ཐང་མི་གི་ཚེ་ན་ཐག་གིན། དཀོན་མཆོག་དམ་པའི་གསུང་རབ་ཀྱི་གསུང་ནས་ངའི་ཤི་ཡོན་གྱི་ཐ་དུན་ན། སྐྱིད་ཏོང་ཏོང་གི་ཞིང་ཁམས་ན་ཁྲ་ཟེ་གིན། ལེན་པོ་དེ་ཡི་སེ་ཡི་འུ་ད་ཡི་ཟེ། འཛམ་གླིང་ཆེར་ནི། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་གི་ཤ་ཟུག། ཉེ་རེ་ཤ་ཟུག་ཕུ་ར་འཛམ་གླིང་ནག་གིན། མི་ཟི་ཏ་ཟི་གི་དོན་གིན། ནུལ་ཉེ་ཟི་གི་སྐོར་ནི་གིན། ཁ་ཟི་ཏས་གེ་གོ་ཟོན་ན་ཁ་མོ་ཟེ་ཤོ་གོ་ཟུ་ཟེ། ཉེ་རེ་ཟུག་ན་ནང་མི་གི་ཡན་ལ་པུ་ར་དོམས་ཁ་ཏིག་སི་ལེགས་པུ་གིན། ཉེ་རེ་ཟུག་ན་ན་ཚ་ཤེ་ར་བྱུང་རུ། ཉེ་རེ་ཟུག་ན་མ་དེ་བྱུང་རུ། ཟུག་པུ་ར་ཚ་གིན། ཉེ་རེ་ཟུག་པུ་ར་དོམས་འོ་ཟེ་གི་སྡུག་བསྔལ་གིན། དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་རབ་གསུང་ནི་པུ་ར་ཉེ་རེ་འདོད་པ་གེགས་མི། འོ་ཟེ་ཤ་ཟུག་གིན་ཉེ་པ་གི་ཤ་ཟུག་གིན། ཤ་ལ་ཅན་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ཡ་འོ་ཟེ་ཤ་ཟུག་ན་ནི་བྱུང་ཤི། དཀོན་མཆོག་ན་འདོད་པ་གེགས་མི་ཨེ་ར་བུ་རུ་ལེས་ཐེ་གིན། དཔེ་ཆུང་ཟེ་གི། གོ་ཤེ་ཅབ་ཟེ། དཀོན་མཆོག་གི་བསྟོད་པ་ཕི་ཟེ། བསྟོད་པ་ཅབ་ཟེ། དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་ཤེས་ཟེ། ལབ་ཅབ་ཟེ་ཟེ། ཉམ་ཆུང་བུས། མེ་ད་ཆེམ་ལ་བུ་ཟེ། འདོད་པ་གེགས་མི་ཨེ་ར་བུ་རུ་ཡི་གི་འགན་ཁུར་པ་ཟེ་གི་ནོག་ནག་སྲན། སེམས་ཕམ་ཟེ་གི་ནོག་སམ། འདོད་པ་གེགས་མི་ཨེ་ར་བུ་རུ་སེམས་ཐེ་བུས་ལེས་བུ་ཟེ། ངོ་ཟེ་དེ་ནི་བུས་དཀོན་མཆོག་ད་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཟེ། ཐེ་ཐེ་གི་ཆེམ་ལ་བུ། འཛམ་གླིང་ཞིང་ཁམས། ཉེ་རེ་དེབ་ཅིན་ཨེ་ར་བུ་རུ། ལྟ་བུ་ན་བུ་ཉེ་རེ་ཐེ་ན་ཕེ་ཟེ་གི་ཁ་ཆེ། འོ་ཟེ་བུས་དཀོན་མཆོག་གི་བསྟོད་པ་ཕིག་ཚུ། ས་ཆ་ཐེ་ན་འཛོམས་ནི་ཁ་ཆེ། དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་རབ་ཐོག་ནི་བུས་ཉེ་རེ་ལུབ་ཟེ་གིན། སྨོན་ལམ་ཞུ་དོ་དཀོན་མཆོག་གི་མཚན་ན། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་གི་བསྟོད་པ་ཕིས་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ཀུན་དིན། ཡེ་ཤུ་གི་སློབ་མ་ཏས། བེ་ནོག་ས་པེ་ཤི་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ཉེ་རེ་དོན་ཤག་ཤི། འོ་ཟེ་འཛམ་གླིང་ན་ཉེ་རེ་མཐོང་ཚུགས་ཏེ། དེབ་ཆུ་བི་ཆ་ཨེ་ར་བུ་རུ། ཐེ་ན་ཟུ་ཐེ་ན་མཐོང་སನಿག་མཐོང་ནེ། བེ་འོ་ཟེ་ཏེ་ཟེ་ཟུ་ས་མཐོང་ཤི། བེ་ཟུ་སི་ནོག་ས་པེག་ནེ་འོ་ཟེ་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་གི་ཤ་ཟུག་གིན་ཅེས། ཤེ་ལ་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཉེ་རེ་གི་སྡིག་པ་གི་དོན་མཆོད་པ་ཞེས་ཤི། བེ་ཁ་ཏིག་ནི་མཐོང་མི་ཟེ། བེ་ནོག་ས་པེག་ནེ་དཀོན་མཆོག་གི་སྐུ་གཟུགས་ནི་འབྱོངས་པ་གི་བཀའ་གིན་ཅེས། ཁྱེད་ཐུགས་བསམ་ཟེ་ངའི་སྡིག་པ་གི་རྒྱབ་བུ་ནི་བུ་བྱོན་ཤི། ངའི་དེབ་ཆེན་པི་ཆ་ཐེ་ན་འཛོམས་ཟེ་ནམ་སེ་ཁ་ཆེ་ཐུག་གིན། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་གྲོངས་ཤི་ཅེས་ཉེ་རེ་ནོག་ས་པེག་གི། འོ་ཟེ་ཉེ་རེ་ཀ་རི་བསམ་ཟེ་ཁ་ཆེ། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་བྱོན་པ་ལོག་མ་བྱོན་ཚུན་ཚུན། འཛམ་གླིང་ཆེ་དོ་གོ། ལོ 38། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ལོག་བྱོན་པ་གཉིས་པ། ནན་ཐེ་ཚའོ་ཡེ་ཤུ། ཞིང་ཁམས་ནས་འཛམ་གླིང་ན་བྱོན་ཟེ་གི་ཁྱེད་ན་ར་ར་གསུངས་ཤི། ཁྱེད་ལོག་བྱོན་དོན་ཨེ་མེ་ནོག་ས་པེག་མི་ཚོ། དེབ་ཆེ་མི་སེ་ཟེ་མི། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་བྱོན་དོན་ཁྱེད་སེ་མི་ཟེ་ཁྱེད་དབང་ནས་ཡོན་ད་ཆོངས་ཁྱེད་ཤེས་ཟེ་ཟེ་གིན། ཁྱེད་སྐུ་གསོན་པོ་གིན་འོ་ད་ར་བི་རུ་མཇལ་ཆོག་ཆོག་གིན། ཉེ་རེ་པུ་ར་ཁ་ཏིག་བུས་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་མཇལ་ཟེ་གིན། ངས་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ཁ་ཏིག་དུས་ལྟ་བུ་ན་བུ་ཞིང་ཁམས་ན་ནི། ལལ་ཏེ་དེབ་ཆེན་སྐད་ནི་ཅང་མེ་ཟེ། རྒྱུ་ཐང་ཆུ་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་གི་ཁྱེད་རྩིས་ཞིབ་ཤི་ཟེ་གིན། ཉེ་རེ་ཨེ་མེ་ཨེ་མེ་བྲིན་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ནམ་བྱོན་ཟེ་ག། ངས་ཉེ་རེ་པུ་ར་དྲེད་བུ་ཁྱེར་ནི་ཀི། ཤི་ད་ལྟ་བུ་ན་བུ་ར་སྤྲོ་བ་ཆུང་ནི། ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ལོག་བྱོན་པ་གཉིས་པ། ཉེ་རེ་པུ་ར་དྲེད་ན་ག། འཛམ་གླིང་ཉི་ཤུ། ལོག་སྟོན་པ་ཆོང་ཟེ། འོ་ཟེ་འཛམ་གླིང་ནང་ཏ་ས་རན། ངས་ཚའོ་ཡེ་ཤུ་ཏས་ཀ་རི་སང་གི། དཀོན་མཆོག་གི་དམ་པའི་ཐུགས་ངེ་ད་ཆ་ལ་ཟེག་མི་ཟེ། ངས་དཀོན་མཆོག་གི་གིན་ཅེས་ནོག་ས་པེག་གི། དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་རབ་ཀྱི་གསུང་ནི་དཀོན་མཆོག་གི་གདོང་མ་ཟེ་འོ་ཟེ་གིན་ཅེས། བྱམས་པ། སྙིང་རྗེ། བཟོད་པ་སྒོམ་ཟེ། སུ་ཐ་རེམ། བཤགས་པ་བགྱི་ཟེ། ཀ་རི་བསམ་ཟེ། འདོད་པ། དཔེ་ཆུང་ཟེ། སེམས་གསོ་བུ་ཟེ། Jisu gi nara sung si, nga demba gen, yi denjere, nga yi nang, yi nga nang, yi jilam chenggen. Ses zemigi singi ewe doma meta, ni doma mata mi singi ji tari jes ki gamina tuchang. Tsau Jisu gi sung me ozi doma mata mi ji Tsau Jisu gi gen jes. Ozi musken chi tu gi gen. Zamling ke zen. Nga zomba gen. Tsau Jisu sung si longmatas nara ngi sung mi ji. Soso na joins. Tsau Jisu chala jek mi kone phalap tsusi. Mi era buru Tsau Jisu ta deba kesran. Kire gi dikbani, ki chida debi gi lani, ki jab jekin, yi deba kemigin, yere thiwe tharba nyasi chebi, mi tase yi rodam buko, Kenchi gi tamjang shekten, Kenchi gi tamjang shekten, dambi tugi doram nangin, ki gi kone mokden. Yi luk miji mete mebji, ozi zamling gi sungi thoni bos. Onze tini bos mi pura, demba gi Kencho, nyere doram nang mi, Tsau Jisu gi tuji nyangin.